squash opangidwa ndi Universal Industries Limited watu wa Malawi okoma mbambande. Fruity orange squash akupezeka mastolo onse otsogola mdziko muno. Mabotolo a 500 ml pantengo wa 350 kwacha, 2 liters pantengo wa 1270 kwacha ndi 5 liters pantengo wa 2565 kwacha basi. Fruity orange squash, an explosion of taste. Program yake ndi program ya Moenda. Program ya Moenda ndi nkhani yake kuyenda basi kuma osiyana kuno kwathu ku Malawi. Zimenezi ndimaona kuti zimakhala zovuta anthu kuti ayende kuti akhala konkuno kumwe tili kuno anthu mwina sadziwa kuti kodi Malawi ndotani. Dzina langa Abel Zulanga. Program ya lero ndi ku Monkey Bay kuno ndi ku Cape Maclear. Tione malo ena amene ndi malo chisachidwi kwambiri. Pano pamazi pamachika zinthu zambiri. Mukaona weather ya lero ndithu mwina sikulidzuwa kweni amatiya panyanja pavuta koma yayi pakuoneka ndithu pali bwino. Katundu uyu akutayikaso kamba paps ndi katundu wabwino kwambiri. Kuno kunyanja sumafuna kudya ziyazonena kuti mpaka ukagwera umulephere kusambira. Yayi kumadya tofewa ngati katundu bagula nda Universal Industries zochipa izi. Kumadya tofewa ngati limene ndipena usamangozowera ngoma mazuwa ngoma ndi nsima koma ndiye yolimba yayi kumadya ko tofewa ngati minute. Nemene nena ndiri kuno ku Monkey Bay ku Cape Maclear. Tufuna tipite apo. Mola minaja mukuona apo pali gap. Mwina sabachule gap mene kuti ndi chani ndili naye kaswira amene atatilongosa bwino. Komanso mukaona malo amene ozungulira kuli mapiri komanso mitengo. Kodi zimene zimathandizira bwanji kuti nyanja izikhala mmene ililimu. Madzi kuti akhale madzi mmene alilimu amayenda kuti azizunguliridwa ndi vegetation komanso mapiri amene ali ndi miyala yamphamvu kwambiri. Timve zambiri zakuno. Mbali ina mwina ma program ambuyo omwe tinacheza ndithu mbali zina za konkuno koma nachita chidwina kuti yayi sitingachoke kuno osakamba za gapu imene ija komanso mwina mbali imene yachilengedwe anthu moyo ndotani. Mani hayo Mungu ndiye ang'anira. Kwa izi kuno zimapezeka? Izi. Zimapezeka kwambiri. Zimapezeka. Kwambiri. Zimapezeka. Nde nawe. Kweli matenga mask? Mask kitu. Koma tikaja kamba pang'ono. Nyambaraje gaye tilawe nawo. Ndithu. Koma veka kanchere. Kanchere moto ufunika madzi ndithu. Ndenda onaso madzaja. Tatenga nango khala pafupi. Ndiyawa. Moyo uli bwanji kuno wa kunyanja? Moyo robwino kwambiri kuno. Ndithu. Panyanja pali bwanji? Panyanja apa pali bwino lero. Okay. Ende mawamu kuna kwa chimvula. Chimvula ende moto apa. Chikurani chikupira kumapero. Okay. Ndalo tutha kuyamba. Ndithu. Ndachita chidwi kuti timve za gapu imeneja. Gapu Ukaikhala kuno mbali nayo imaonekera. Kumaonekera. Ngati zambiri zapene paja. Kupita amene paja tiziona bembina mbali musina ndi zina. Ya. Tupita amene paja. Kumene kujaku kumakhala ndi kumene timaonera Ilala. We call it Ilala Gap. Okay. Chifukwa yanji timachula Ilala Gap. Tikakhala kuno Ilala ikamachoka ku Monkey Bay. Ikamadutsa kapita north. Kapena kamachokera ku north. Timaionera pamene paja pa kampata kamene kaja. Ndi ndiyo sitima ije ikubwera kapena ikupita. Ndeto onena ichula kuti Ilala Gap. Imeneja inapangika motani? Inabwera bwanji anacha kukumbapo kapena ndipotani? Kalelo mene ndinampera ine kuti pamene paja panalibe madzi. Moti nyama zimachoka phirili, mwapita phirili. Pagapo panebe madzi? Moti pasipo pamaoneka mchenga. Pali mchenga ndithu kuti wabwino kuti. Okay. Nde zimapita uku kubwera. Nde mvula itagwa mbiri. Zaka zimene zambuyomo. Ndikale limenelo. Limene ndikamba zakale osati so ine. Ndikale limenelo. Basi madzaja anasefukira kumafika ja kunoko. Nde pamene paja nkupeza kuti nyama zimene zinakhalira mu island ina yedo mu island. Zinakanika obwero moto muumuliza nyama zosiyana zambiri. Muli nyama mene muja? Zambiri. Anyani. Anthu akuno mukuonekabe kuti mukusunga mwina chilengedwe. Mitengo ikumaoneka kuti dakalipo toko. Ilipo. Zumachitika pa chisisi chipakayota. Chifukwa ti a community ndi a national park. Cause kunoko ndi ku Lake Malawi National Park. Okay. Ndi apaki amaletsa kuti munthu adule mtengo wa uwisi. Okay. Akakupeza ndi mulandu wakuluso. Ukhozo kwamangidwa. Omwe amathaudula. Wauma soru
ndi nthawi yake amakupatsa sikuti amapatsa sazimuna amaloleza azimayi kuti mwina akangolola zogwazo pena kumakhala mwina mtengo unakhozoka unakwa ndatona amapatsa azimayi because azimayi amakathyola amakangotola koma mamuna amakhaura akaononga ndi mtengo yake ndi hakso ndi nkhwangwa zikwanje nangasiya amapangira za business pamene azimayi amakangopanga zoti akathandizira pakhomo pake mwina tikambepo tikuloya kumene kuja nsomba pa nyanja pano ili bwanji anthu amayiziwa nyanja ndi nsomba kuno nsomba ikuyenda bwanji nsomba ikupezeka kungoti kumene kinavuta pakatipa ndi mphepoyi ndi panopa mphepoyi stabilize chimachika ndi chani mphepo ndi nsomba mphepo imakanikitsa asodzi kuti apita akatani akaphe nsomba nanga sikumakhala kuti akukoma tinamuonadi nanga si nsombazo zimakhala zakufera kutali ndi mphepo kuti waja akakhala akuzipha nsomba zija zimakhala zikukanika ndi amangodikirira kuti mpaka kukhale deke bwino ndiponso the visibility plus timati mweza current kuti ikhale kuti ndiyofanana ndi mmene angaphere nsombazo zimene zimapangisa mina mayendedwe apa nyanja apa kuti pasamakhale povuta kwambiri wakhala kuli khamu ngati kuli lero mwati akuiziwaso nyengo kuti nyengo ya leroli sifuna kupita pamadzi timadziwa madziwira chani chifukwa pepo ndipamene ndimafuna ndimvesese pena amatana kuti kubwera kuno munthu umva iyayi sitingapite pamadzi sipali bwino koma kupatha kuoneka ngati kuli clear chonchi in other ways mapanga predict ndifuna ndidziwe mumadziwa bwanji timakhala kuti taona mitambo in all sides of the earth let's say kuli kumwera kumpoto kuvuma kuzambwe ndi ikatukula mitambo timadziwa kuti anytime mphepo ikhoza kugwa payani pa nyanja imene timayendera nanga sindasodzi ndi timadziwa kuti mphepo mitambo itukira ku anytime pabwera mphepo yakuti apapa kwatukirako ndikuti mphepo yakuti kumasi kukhaso nthawi kuti kumakungokha clean opandaso yani opandaso mitamboyo ndi timadziwa kuti kulibe mphepo programu yake ndi programu ya Moyenda nkhani yake ndiwena kuti muziona kuti panyanja pamatani tadzera uku china cholinga choti tione achinyamata achichepere kunena kuti amene azungulira kunoko usozi zimakhala bwanji zikuoneka ana ang'ono kunoko akuphunzira usozi kwambiri nanga si ife sitadusapa amenewo ndi imene amaphunzirira kuyambira amene ngati wacho kwakuja kufika apa ali ndi mantha amene ayi imene ndi size yawo imene pamene ndi pa size yawo ndikuti akuphunzira kuwedza amene kwende kuti akuzowa kusambira atu kamene akudziwa akuzokafika kuntunda akupuno bwino ndikuti walimba mtimadi kuti makolo amuloli amudziwa kuti makolo akudziwa kuti mwana ali pamadzi timisingu tikoleka tikoleka sopano awo amaweza bwanji nsomba masaizi ngati amene chifukwa zili ndi machidwe osiyana awawa akuyuza maukonde ang'ono ngati mwana maonera ukondewo akukokawo ndi amaphati tisomba tating'ono basi ta size tawo sakango akunika ndi misinkhu ing'ono koma ndi apa ku school sosakupita tu amenewa bali naso kufuna kunikirako sopene school ru amenewa amapita koma nanga simukudziwa zimene zinasokoneka school anyamata zabwino iwe zina ndani uyu amene zina ndani amene jo sukuopa pamadzi anawa ndicheze nawo timve kunena kuti tiyandikire kumene kumwina timve kunena kuti kamba iso ndi akuopa mwina ndicheze kwambiri ndani amenewa ndimve kuti anayamba zaka zake zili kuphunzira kuoneka achichepere kwambiri mukhoza kuyandikira apa tayandikira ndicheze iwe dzina ndani Wickson umapita ku school kuti kuji primary ulisandadia 4 iwe ile shukrani iwe ndi nani sana Jo iwe sopana akuli mkuoneka ngati dolo kwambiri sumatenga chopalasira dzina ndani Andrea sopano sumaopa pamadzipa njambire ndi iweyo sumaopa ndipo patali tupomina twa tumasambira iwe ungatosambira sunga tasambira toni moni ungasambire tamakaye ungatosambira tigwirizane sumira tasambira toni iweso ungatosambira ungatigweramo usangati iye usazamba dala iwe kuona ngazikuvuta ungatosambira kaisa ungatosambira uyisangati zikumvuta tete uyosagwera iwe matosambira kagwera muti one ngati ungatosambira
akuvula kaye kusambira kusinde kuti pali zovala silanga zovala zina umavala ali kuntunda zina ndizosambira tione kuti kodi iwe zina malinda Yohana. tasambira Yohana umwazo mastyle ngaro sambira we Bose inu sisinake. sio Yohana. koma umwazo mastyle tapanga tonzo mu mathazo ana ansombawa tikati ana ansomba sedu bambao ndi nsomba komano awana kunyanja kuziwa bwino kwambiri kusambira ninkhani nayo mwe mwina amene andikira nyanja kuno mwina imapindulira kodi zimezi zimakhuza bwanji maphunziro ngati mwana sizimakusokoneza kupita ku skulu Ai. sizimakusokonezani mumakhonza bwino munamba iweyo unamba oni zaka zanji kusambira unamba oni zaka zilizo kusambira we 8. zaka 8 una kuzosambira Ina 5. iwe 5 oho yaita tu nemagwira somba zinga Tambili. mulisomba tangu tapa ndione ndikuza kuti muri kutati tingoona kuti tapa lero lomwe zimenezo demo kagwira mapita nazo kuti magulisa mkati momwemo anthu amagula chabu ndikamabwera ndikhale kuti mwina ndizagula ndikamachoka kwe zabwino zonse kodi mmadya kamba mmadya kamba ya kamba amene muje ya amapezeka kuno kamba oho mukamadya ana inu kamba maona bwanji Timoona bwino ndiponso sonkama. Timafori. Ndikanchereka bwino kama thandiza swana kumakula bwino okay ndatokoza kwambiri ndikamachoka kundikudusane ndizagule na nsomba zabwino zonse program yake nde hali ndimafuna ndicheze ndi anawa zanipasa chidu kuchokera kumene kuja kamwana akakuzafika iwo ndi zaka zingati Ine. 13. zaka 13 mwana akudziwa usambira bwino kwambiri kuti sezi zimene kumafika malo ngatano program yake ndi program ya Moyenda takhani pomwepo mwina awa akuchoka tine kuti mtundu amene ude amene wa akuchoka awasodi asodzi akuchokera koma mabodi anyamula anatu zima pama customer situation ngati amene awawa ngasiyajawa mwaona mabwaro ajana lepo awire naja ndi amatengera kuti bodi lalikululo ndi laling'ono latengedwalo khoka uche akamamponya amene ulachite scoop up the sombas azichite scoop ndi you cannot scoop it mbali imodzi ya botilo usaja amene ujenda soze asiyakina soze alipo 10 mene pacha okay ndi amanyambo mwazo bwanji mwawerenga kapena ya ndi mene amene amapitira nangasi atatu amakhala mboti laling'onoli 7 ainokhala mboti lalikulu kuti akhanga sopano ulendo umene uja ndoti akuchokera kupita akuchokera kubwerera kumudzi muli nsomba amene muja ndi somba ndoti chipitireni cha dzulo koma nangasi mvula ichiti manena ichi sopano zimatheka ndimafuna pepo mwina timvesesane zimatheka kunyamuka dzulo kufika lero amene lokupanga chonje because amakasodza usiku ndikuti amakhala usiku wonse mpaka abwerere mawa mukamanenerera sombayi ikafika mwina madera kwanuko muzidziwa sonera kuti kodi asonzi kuno asodzi amagwira ntchito yotani kuti somba imene ifike dera limenero chifukwa tisanami ndi kuti ntchito imakhalapo kumakhala ntchito nanga all night akhala asagone ifata gona akabwera basi tipangeza atigulitseko basi ndithu komano simasowera somba kunoko kuti mpaka inu kumagwira njakata kusowa nde singasowe imangokha kuti ndiwe nthumo mwakomo mwene mwakanikira koma ndapo ndisomba zochuluka bwanji ufuna koma beya ndiwo aya imapezeka ndithu ndaye ngati inoyi business kumayenda bwanji kuno yasomba kukepa makriye tine kuti munthu wabwera kuno kwafuna tikaona pali amene ake ndi usipa umene wabwera chakummawa kuno kuti kuwayinikidwa kumene mchause uja matandala uja uoneka silvereo ndi matandalamo ndi usipa seuja okay kunoko mbali ja tinapanga last time kumene kuja ndi more tourism site industry okay pamene uku kunoko ndi more fishing industry komwe kumapezeka asodzi kuoneka somba zambiri kwambiri kuti amaitita bwanji somba chonchi chakuti mpaka zikabwera tiri kuti abwera somba ikafika mpaka ikutuluka ikupita
ndero namaziyanika pa matandalawo kuti dzuwa liombe ndikamene likuchitiramo ndoti basi munaloseratu utaona ndikwamba ndikwera apa kwayembo khala bwino alosea m'madzi ukatukula kwatelo nde mumati zimakhala motani mbali imenechi zasombazo apopo sombazo ndi pamene zikabwera amaziyanika pamene paja ndikuzidikirira 2 days 1 day 2 days depends mene azipangira pali zina amaziwilisa amawilisa amati ngati zofusa nde pali wina umango chita dry umango chita dry straight nde akatero amabwera anthu kuno direct kuzagula konkono amabwera direct ena amanyamula okhaopera nazo planta kumakagulisa mulimbi mu kulilongwe dedzai vuto lachuluka kuno likuoneka ndiransewu nsewu basi tinumati timadandaula tife nanga si anthu ena samabweramo opoti mwina auno zikukhuza bwanji business yansewe business ya nsomba zikukhuza bwanji nanga si kuti zituluka kunoko ziwene ziyende pansewu nde kuti gali moroyo ngati iwonongeke kapena in 1 year gali mati mapeza kati iwonongeke kwambiri chifukwa kuti nsewu sulu yani sulu bwende anthu so amatransport amawopo kuti abwere magali moto awo kuti azapangensi business akwenera konsesewu pang'ono ndi pang'ono tikuyandikira kwambiri takhala pang'ono mene malo amene tikulunjika ndi gapu imene ija kuti kuonena kuti gapu imene amati Ilala gapu mene walongosolera nzanga halemu anthu akakhala kuja Ilala ikamachoka mbali mwina mukungomva kuti Ilala ndi sitima ndithu yotchuka kwambiri mwina pali kanyimbo kena anayimba amati tamkwera Ilala iwaizo kanyimbo niwacha katonga kacha tamkwera Ilala ndi tikakwera Ilala imene imachokera mbali yomwe ukumati kumakipe kumapita mpaka ukafika kuntunda kumpoto mpaka ukafika ku Nkhatape imadusa pamene paja fuwa tikaone pamene paja kuti ndipotani program yake ndi amoyenda kumayenda kumaona madera osiyana nkumaphunzira kuphunzira kwina sikwa klasi kokha koma ukayenda kumaphunzira kuna kuti moyo ndotani apa maphunzira kumaona ana ang'ono ndithu akuphunzira kumaweza nsomba saizi ngati imene ija tayenda taona tionenso kumene kuti nezotani takhani pomwepo Fruity Orange Squash opangidwa ndi Universal Industries Limited watu wachimalawi okoma mbambande. Fruity Orange Squash akupezeka mastolo onse otsogola mdziko muno mabotolo a 500 ml pantengo wa 350 kwacha, 2 liters pantengo wa 1270 kwacha ndi 5 liters pantengo wa 2565 kwacha basi. Fruity Orange Squash, an explosion of taste. Yomwe timakamba ija ndi imene malo sangalasa kwambiri tikamonena patali pamangotenga gapu koma iye pali miyala ndi tionena kuti mukhoza kukhala mbali muja nkumacheza bwino kwambiri Ilala gapu imene komanso tili ndi ka beach kusaliku kamene ili pakati pa mapiri amene ali maina uyu ndi domwe oho bali nayi uyu ndi phiri la Cape Maglet mangoti la Dwale uyu ndi Dwale uyu domwe anthu yoti amvese ku Cape Maglet ukoko ni mbali ina sabatu kulowera chaku pita Monkey Bay kapena tupita kwa Makanjira kodi tipitira pang'ono tione kuseriko tikudutsa pene chikuoneka pasokoyi ndi yani icho ndi chiboyi choti timaonetsa mabote akuluakulu akamafuna kudutsa chiboyi choti ngati kapila kodi kuonetsa kuti pali mwala ukulu pamene papa because mwalawo ndi waukulu ukuonekera kuchira kuonera china cha kukonzedwa anachitochika kuti azidzoti adzilambalala mbalimo kuli space kuti mbali nakhoza kudusula ukulu mbali naye mwanjira ina anthu azoona kuti pali miyala asachiombe kuti simathekaso kuomba miyala boti mamenya ngati sukuzindikira kuti pamenepo pali yani malo chisachidwi awa Ilala gapu mbali iyo ndi phiri la Domwe uku mumati chani uku ndi Dwale anthu amatha kusambira chokera mbali ukafika mbali koma ndi papatali papa pasipa ndi papatali koma papa ndi pafupi koma pansi kupita pansipa ndi papatali ndithu tikatere apa tikumusiya Cape Maglet amene patasiyana naye Cape Maglet nsomba zimapezeka malo akotani ngati kunoko nsomba zikupezeka ndikuona pali yawo sodza amene kuweza pompaja kapena akubwera kukochokolo kokapha nsomba zake amene lopita kutali pamene pakisayenera kupha nsomba ndi miyala amene muja simungapezeke nsomba ndiye kuti akuchokera mbali ina umakubwerera kumudzi ku Cape Maglet sapano mwanjira ina Cape Maglet ndi uyu akuonekera kutali kuja tamusiya Cape Maglet tamusiya ndi uyu akuonekera ukoyo uku ndi mbali ina imene ndi mbali ina sapano koma sopano kunoko kulibe dzina
good Trafika kunoko nde kuno kudomwe tafika kudomwe nde ukuku mbali ya uku imene ndi Malawi side kunyanja imene yo ku Malawi Lake Malawi kumene kuja nde ukapita kutsogolo cha uko sukuoneka ifoti kulifoti ndikutali komanso kulifoke koma mbali ya uku straight ukuku ndi mbali ya Mozambique amene na Mozambique kuti nyanja iso ifest linayo kapati kathu nde ndi mbali yake imene ndithu. panyanja pano tu pali mvula ndiye ukunya kuti zimene sizimakhazopya ngati mwina timashawa azinde siwoti kuchwa mwa serious koma ndi mvula ndithu sizimakhazopya kwaso zimezi ayi nanga siwo amadzoti samayembekeza kuti ikugwa nthawi imene zimatenga ndi mvula yake koma amapezekabe akafikabe kumudzi so pano yakumenya mvula yakupezera kuno koma mwina tikhoza kumatembeno kuti kabwerera kuti mwina baba mafomu oneko ka beach kwaliso ka beach nthawi zina timabweranso ngati ka picnic kubwera kupanga ziwiri zitatu yakupezera ngati malo kunoko mvula yamphamvu umayenera kupanga chani sosi basi ungolimba mtima kuti ndibwerere kumudzi basi mvula ikumenya basi sizimachiteka kubisala nanga ubisala pa mtengo nde uyikedwa abera koma nanga sikabwerera uzoti ndikasintha ndikamwati ndo ndikabwerera ndatenthedwaso koma ngozi zonena kuti ayisozi wapita sizimachitika zimachitika imatenga ndi mphepo yake ndi malo wake kutali kwake mene apitira ndithu ndi mwanjira ina ukaona kuti nyengo yavuta iyi amabwerera usapitirize kumene kumwe programu yake ndi programu ya Moyenda tikufuna tikafika kuti mwati tikafika paka beach ako ako kale apa pakona apo mwina nkuteka mukaponya maso anu apo pakuoneka ndithu kuti ndikamalo konena kuti mukhoza kumasangalala penepo kupanga ziwiri zitatu. Programu ya Moyenda timafuna tizikumemani kuti kunyumbako zimatheka kupeza ndalama ndithu zoti mukhoza kugwisira ntchito yonjoyera sachite somubisa kunjoya bwerani malo ngati ano kuti hali iwenso dakhoza kukupeza kwathandizira anthu kuti akhoza ndipeza ine nthena yonse am free angobwera kungobwera makriye ndiotchuka kwambiri ine ndiotchuka mukabwera kuno kungofunsa kuti ndikufuna hale anthu sangachite kudabwa kwambiri yayi mkulu wake ndi ameneyi azakuonesani malo osiyanasiyana ngati kuno tachoka kutali kwambiri kumene kuja mati Cape Maclear tachoka kumene kuja taoloka gapu yomwe timanya kuti Ilala gapu ndiyo kuti Ilala yomachokera uku kumachokera ku Monkey Bay imadusa pamenepo wautali kumalowera kumpoto kwa kumpoto ndi kumeneko ndithu koma ndinamva kuti Ilala simayima chisawawa watu ayi simayima ili ndi malo ili ma docking places chifukwa chani nanga si ili ngati basi kapena minibus ili makhani depot ndaimayenera kuima pa depot ipo komano zasiyana ninga zomwe takwera zomwe zimatha kukafika mbali mwauje mwa pane paliponse imayimanso amene mufuna kuime pamene Ilala ija ati imatha kuima ngati uko ndiye mupite kumene kuja chifukwa chani nanga si ndi chachikulu ndekuti chibwere kufupi ndi michenga kapena miyala ndekuti chiononge chizikhula pasipa sipali zimashini so pena zomwe zimapukusa kuti chiziyenda ndepena chimachita staki ndi munchenga ndekuti kuti chichokemo chifutika kapena chimenya miyala ndekuti chiononga pamene ili timadziwa malo oti tikhoza umachita malo moma nena ndi amenewo kabichi kaje manenaka kuti kuliso kabichi useri ndikameneka ndithu ka private beach ndithu ndikameneka anthu amabwera pamene pakuonekaso ndi pamaphikidwa pamuzi pa ndi atimaphikiraso anthu abwera aphika apange ziwiri zitatu china chilichonse moyo nkumayenda bwinobwino kwambiri miyata khala ino imatheka mpaka kupanga madzi kupanga kafa ngakhala kuti madzi wachuluka kuti mvula imenye kwambiri nde imakita kafa moti beach kakhala kuti mvula lese kuti mina mvula sinachuluke kabichi kama suntha ndithu kama wina mbali yakuno ndi yayikulu beach koma baba ifoti mvula ikumenya kwambiri ndi madzi nyanja ise makwera pang'ono ndi petaoneka beach kakakuoneka chonchi koma kunoko mostly from April mapita kutsogolo beach imakhale ikubwereraso size yake mwina nkhani za zokopa alendo kuno zikuyenda bwanji tilikambe nkhani ya anthu amene amabwera kuti azaone mwina malo amenewo kunoko malo khatawawa ena samadziwako ngati kunoko koma ndifuna ndingonena nawo in general kunoko ku Cape Maclear kusedi kutuza kuti ku Cape Maclear koma kusedi ku anthu amene amabwera kuzaona malo ngati amene ochisa chidwi akumabwera motani
pano pana ngasi ndi covid wakhangati wachepa koma zaka zimene zapitazi amabwera abe ndithu mochulukira akunjawa azunguwa amalawa zathuwa amabwera mochulukira fori ndi kufupi kumasa amakudziwa komabe ena sama amathepekesa amathepekasa kudziwa kuti kuli bwanji amango kumva kuti kukepo makliye kumasama adziwa kuti kukepo makliye kuli akhoza kufuna anthu kuno kuti abwere tiyambirire athu akonkuno amalawi mwina achita chidwi afuna abwere tangu apasamapo kuti angaende bwanji kufika kuno atani aina kungova kukepo makliye kunguganiza kuti sopano ndiziyenda bwanji akhata kuchokera ku Blantyre kapena ngarajoke maponse onse ka uchoka ulilonga uchoka ku Blantyre ngarajoka ku Blantyre pali njira ziwiri akodzera through Zomba mango Itanof ndo afika mango Chiboma apitirira mpaka Monkey Bay akhorera nse olozoke makliye kozi kwangwani zilipo zolozero ke makliye akafika ke makliye ndo adziwa kuti afika ke makliye ngarajoka ku Lilongwe adzera through Dedza pa masasa apo akhota through Kwekwerere abwera pa Golomoti akhota so kumanzere abwera pa Takataka Turnoff adzafika pa one stop aona so masaina auke makliye adzera akhotera so ke makliye. Okay, ndikuthokoze zanga kuti waenda nani koma tindi mwana wathu ndikukongola kwambiri tu mwana wathu ndikukongola awa ndi madzi omwe Mulungu amati anadalisa nawo zimangodabwisa zoti mwinaso kupita madera mumva madzi asiya anda ukhala opanda madzi koma madzi ambirimbiri awa ndi madzi amene Mulungu anadalisa nawo tikuyena tigwise ntchito ndithu zomwe Mulungu anatipasa mbali naye ndi phiri ndithu omwe lili ndi nkhalango yomwe imapangisanso mwina mbali ina kunena kuti iziteteza nyanjayi chifukwa mitengo imene ikangodwidwanso kumene kuzimabwesa mavuto ona kuti doti limakukoloka mtundamu kumapita madzimu. Programu yamoyenda ndiye ndi imeneyi imafuna izikuonesani madera osiyana-siyana kuti inu muzikandika mtima komayenda kumakaona madera amenewo koma mwina nkutheka pa zifukwa zomveka bwino simungathe kubwera kuno koma pang'ono pokha mumakhala kuti maphunzira nalina kale timaphunzira anthufe ngati tayenda kuchokera malo ena kufika malo ena kupatira kwa 1 class. Dzina langa ndi Abel Zulanga. Ndisana nthokoze nzanga amene ali pa kamera ndikambeko za madzi amene wanyika ndithu ndi madzi onena kuti timayenda nawo ndi programu ya moyenda nkhani yake ndoenda kuti madzi ndofunikira ndithu pena paliponse tabwera kuno ine ndithu singangofikira kumwa madzi awa for this is untreated water. Ndi madzi onena kuti it's not treated ndiye timagwiritsa ntchito madzi anyika ali ma size osiyana-siyana pali 500 ml ndi pali 2 liters ndi pali so 5 liters. Muli kuyenda ulendo mufuna mubwere kuno tagulani mwina chikachi 5 liters mubwera mutenge mgule 2 liters ka 500 ml kakang'ono kaja kuti muzingopungulira amene mumuzimwa zabwino bwino uku mukupanga appreciate dziko lathu la Malawi imene lili lokongola. Akupanga ndi akampani yako nkuno ku Malawi a Universal Industries amene wamapanga soma products osiyana-siyana mwina munaona kamba amene sonagawana ndi achinyamata amene amachita usonzi aja ni ma products amene aja ndi product ya Universal Industries. Nditokoze Tamatani Nkhwimba pa kamera wagwira ntchito tamadika kwambiri Mphundu Mjumira producer wagwira ntchito tamadika kwambiri Amin Musa nayeneso konkuno kumaso nzanga uyo Harry Dixon achimwene ndathokoza kwambiri eneso ndathokoza mwakomanonse tapisa nona program osatira bye bye.